أعزائي الطلبة، عندي قبل ما أبدي باللكتشر 1 3 things. الأول أنه إيش راح ندرس بالأكزيال سكيلتون؟ راح ندرس first the axial bone، ثم the axial muscle، وأخيرا the axial joint. بالنسبة إلى يوم الثلاثاء والخميس، أنا حكون متواجد على التيم بين ساعة 6 و7 العصر. يوم الثلاثاء والخميس حكون متواجد على التيم بين ساعة 6 و7 العصر. فاللي عنده شيء ما فاهمه أو استفسار يمكن أنه نتواصل مع بعض. الشيء الثالث اللي بدي منكم أنه المحاضرة الأولى زائد بالمحاضرة الثانية إلى حد الضلع the 10th and 11 and 12 rib، هذه تقروها بالسلايدات ذيك مالتكم السابقة مع العام. بس بهذه السلايدات تقدرون تقرون، يعني هنا تعتمدون بس على الصور، لأن الصور أحلى من الصور اللي موجودة عندكم هناك وأكثر توضيحا. فالسلايد من يعني لكتشر 1 إلى السلايد اللي هو يتضمن الضلع 10 11 12 هذه تقروها بالملزمة مالتكم أو السلايدات مالتكم مالت العام. هلا من الضلع 10 و11 و12 يعني الفيرست ريب والسكند ريب والأضلاع النموذجية هذه كلها تقروها بالسلايدات السابقة. أما ضلع 10 و11 و12 فما فوق هذه تقدرون تقروها على السلايدات الحالية. الصور كلها هذه أوضح من اللي عندكم سابقا. هلا نبلش بالأكزيال بونز. شنو هذول البون؟ هذول these are bone that lie around a longitudinal axis. ايش هو هذا longitudinal axis؟ It is an imaginary straight line that pass through the body center of gravity. هو مو موجود، احنا نتصوره straight line which is longitudinal axis that pass through the body center of gravity، مركز ثقل الجسم. هل imaginary plane أو line أو longitudinal axis start from the head and then pass down in the space between the two feet. الأكزيال سكتون قلنا هما البونز that lie around this longitudinal axis، وهذول تتضمن السكال بونز، الاوديتري اوسيكل. والاوديتري اوسيكل احنا ما راح ندرس، هذول 3 عظمات صغار موجوده داخل الاير، هاي ناخذها بالبي ان اس ان شاء الله اذا بقينا طيبين. بعدين هايد بون، then sternum and ribs and finally the vertebral column. هلا نجي على نبلش بالسكال. اول عظمه السكال without mandible نسميه cranium. السكال بدون mandible نسميه cranium. الupper part of the cranium هو نسميه calvera، والكالفيرا هي عبارة عن كيج أو كيس أو بوكس which enclose اللي يحيط بالبرين which give the brain the protection and support. السكال بون اللي تكون الكالافيرا، بالمناسبة عندكم بالسلايدات مكتوب كلافيرا، صلحوها كالافيرا أي قبل الإل. السكال بون اللي تفورم الكالافيرا هذه يسموها كرانيال بون، يعني العظمات اللي تكون هالكيس اللي بداخل البرين هذه هي كرانيال بون. بقية العظمات the remainder lower part of the skull أو يعني الكرانيوم مع الماندبل نسميها facial bone، وتسوي facial skeleton. فالريمندر lower part of the skull بضمنهم الماندبل
facial skeleton والعظمات تسويها facial bones. With the exception of the mandible, all of these bone سواء facial أو cranial they articulate with each other by the suture اللي هو fibrous joint, ونعرف أنه الfibrous joint is immovable joint. The mandible, on the other hand, articulate with the skull by means of synovial joint اللي هو نسميه temporomandibular joint، بس أهل الأسنان الدنتس يسموه TM joint، يرمزوا له TM joint مختصر، فما يحقون اللونج term. الروف أو الupper part of the calavera نسميها skull cap أو clava. If we remove the clava أو skull cap, base of a skull, interior of base of a skull، طبعا بعد أن نشيل البرين البيس of a skull will be exposed، وهذه راح we are going to see 3 cranial fossa حسب مواقعهم anterior, middle and posterior cranial fossa. Now the skull contain a number of cavities. ذولا تتضمن الكرانيال cavity اللي بالبرين، nasal cavity ثم 2 orbital cavities one on each side, oral cavity. بالإضافة in addition it contain air-filled spaces واللي نسميها air sinuses. السكال بونز كل واحد مكون من outer and inner أو external و internal table. outer and inner أو external and internal table هذولا compact bone. These are compact bone. They are separated by a spongy bone اللي نسميه diploid. فالouter هو compact، الinner compact ونسميهم external و internal tables و separated from each other by diploid أو spongy bone. Each bone سواء facial أو cranial is covered from outer and inner aspect من الخارج ومن الداخل by periosteum. نجي على الكرانيال بون اللي تكون الكيز which اللي يسمينا كالافيرا. ذولا عندنا عددهم 6، 4 منهم اللي هم present single they are single و only 2 they are paired. Indifrontal bone, ethmoid bone, occipital bone, sphenoid bone, temporal bone and parietal bone. temporal والparietal هم الوحيدات زوجية. هلا نجي على رقم 4 ورقم 5 sphenoid bone وtemporal bone. هذول كل واحد متكون من عدة أجزاء، واحنا حنبلش أول إشي بالtemporal bone. هلا الtemporal bone مكون من 5 أجزاء: squamous part, mastoid part, petrous part, tympanic plate وstyloid process. خلينا نجي على الصور نشوف الأربعة الأولى، ثم الصورة الثانية حنشوف نشوف سوري 4 منهم، والرقم دي حنشوف رقم سي حنشوفه بصورة ثانية. أولا السكويموس بارت you can see هذا اللي بفوق ولقدام to the left، وهذا هو السكويموس بارت سمي سكويموس لأن يشبه حرشفة السمكة. Behind and below it we have the mastoid part, and the mastoid part present a process downward which is nipple shape ونسميها mastoid process. الجزء الثالث اللي هو tympanic plate، وهذه البليت is triangular in shape lie at the base of a skull وتكون جزء كبير من البوني part of external ear. و from its lower border there is a cylindrical process projecting downward ويسميها styloid process واللي طولها حوالي 3 سنتيمترات ونص، and to it
there are 5 structure attached وذول يسموهم الخمس 5 structure يسموهم styloid apparatus. 3 of them they are muscle and 2 of them they are ligaments. البترس part ما نقدر نشوفها بذيك الصورة only from in the base of at the base of the skull. You can see that it is أولا هذا البارت يحتضن داخله مجموعة السمع والتوازن، داخله الإير، داخله يعني الإير والميدل والانترنال inner ear والإكوليبريوم. هو عبارة عن pyramidal in shape 3-sided pyramid. Its apex project forward and medially and its base project backward and laterally. وهنا نشوف 2 surfaces of it, anterior بالmiddle cranial fossa, posterior بالposterior cranial fossa. أما inferior surface ما نشوفها بالouter aspect of base of skull. سفينويد. السفينويد مكون مما يلي: جزء وسطي يسموه body، و on each side there are 2 wings. on each side اكو 2 wings، laser wing لفوق وتحتها greater wing. بعدين عندي pterygoid process. This project downward at the base of the skull, and عندي 2 pterygoid process, each right to left. Each pterygoid process display 2 plate, medial and lateral. خلينا نشوف الصور. You can see this is the body اللي مأشر عليه باللون الأسود body of sphenoid، and باللون البرتقالي وأبيض هذا الليزر وينج، وتحته باللون الأزرق الجريتر وينج. And can you see, if you look very carefully, you can see they are separated by a slit اللي نطلق عليه superior orbital fissure. ليه سموه superior؟ لأنه لفوق. ليه سموه orbital؟ لأن أكو واحد العفو superior، لأن أكو واحد inferior. ليه سموه orbital؟ because it lead to orbital cavity. فالفشر هو يطلق على كل شيء مثل السليت. الفورامين هي فتحة. طيب نجي على البروسيس. On this diagram at the base outer surface of base of skull you can see the pterygoid process اللي مأشرة عليهم باللون البرتقالي وأبيض، ثم عندي بالأسود the medial and lateral pterygoid plates. Each process display a plate medial and lateral. And on the left side you can see from the medial pterygoid plate there is a process اللي هي نسميها pterygoid humulus اللي مأشر عليها بالسهم النحيف. Paranasal sinuses هذولا سميناهم these are air spaces، بس ليه سميناهم paranasal sinuses؟ سميناهم paranasal sinuses because all of them they are 4 in number. All of them open into the nasal cavity. فلأنه يفتحون إلى النيزل كافيتي سميناهم paranasal sinuses. maxillary sinus داخل الماكسيلاري bone the body of maxilla أو maxillary bone. frontal air sinus وهذا موجود داخل frontal bone behind superciliary arch. هاي بعدين رح نجي. عندي ethmoidal air sinus. الإثمويد بون بالمناسبة مكون من يعني الفرونتال اير ساينس عندي 2. الماكسيلاري ساينس بكل ماكسيلا، يعني الفرونتال بون هو سنجل بون، الماكسيلاري بون عندي 2، واحد رايت وليفت، بس كل واحد بي هو 1 سنجل ساينس. ethmoidal air sinus. الاثمويد بون مكون من 3 parts. اولا horizontal plate perpendicular plate، والhorizontal plate هي مثقبة يسميها cribriform plate of ethmoid، وعلى كل جانب اكو right و left lateral، يعني perpendicular plate وحدة
horizontal plate واحدة و on each side there is lateral mass. lateral mass بيها 3 groups of sinuses أو air cell، وهذا يسموهم ethmoidal air sinus. الجروب الأول هو الانتيريور ethmoidal air sinus، والثاني الميدل جروب والميدل ethmoidal air sinus، والبوستيريور جروب posterior ethmoidal sinus. هلا بدنا نعرف عددهم مختلف، الانتيريور بعدد مختلف، الميدل ايضا عدد مختلف، والبوستيريور مختلف from person to person and even sometimes in the same skull. يعني ممكن انه بالرايت يختلف عن الليفت، فعدد يمكن الى مثلا نقول قد يكون بالبوستيريور 11 واحد. سفينويدال اير ساينس عندي 2 بالداخل البدي اوف سفينويد. مثل ما تشوفون الماكسيلاري، the maxillary bone is the only bone that has a single paranasal sinus. هذا الواحد، وهذا دائما أسئلة بالامتحانات. أقول فلان which one of these bone can have a single paranasal sinus في الماكسيلاري. Don't forget that. لأنه ذول الساينسز تنفتح كلها على النيزل cavity because they open into the nasal cavity. There is chance if there is an infection in the nose, the infection will separate into one of these paranasal sinuses, usually الماكسيلاري. وانتم سامعين بالتهاب الجيوب الأنفية، أيضا سامعين حساسية الجيوب الأنفية، هذا من يصير تضخم بالwall of the maxillary air sinus. facial bone. الفيشال بون عددهم 8، قلنا الكرينيال 6، 2 منهم زوجي والباقي سنجل. هسه ذولا بالعكس، عندي 8، 6 منهم they are present in paired and only 2 of them present in single. These are maxillary bone أو maxilla, zygomatic bones, nasal bones, lacrimal bones, palatine bones, inferior nasal concha. احنا أخذنا النازل كونكا وقلنا اكو superior وميدل وانفيريور، والسوبيريور والميدل هم جزء من عظمه، لكن الانفيريور is a separate bone، ف it is independent bone و present in pair. واخيرا عندي الفومر والماندبل. الفومر طبعا هو اخذتوه بالنازل كافيتي، هو يعمل ال posterior and inferior part of the nasal septum. Now superior view of the skull أو ما تسمى بnorma verticalis. Let us to say if we look to the skull from above. Here you can see there are consist of 3 bone. أولا اللي باللون الأزرق الأمام frontal bone، on behind it you have اللون الأخضر واللي ماشر بالأحمر parietal bones right to left، وعندي occipital bone single bone which is behind اللي باللون البيربل والأخضر مأشر عليه السهم. هلا السيوتشر اللي بيناتهم، نجي على الصورة اللي بعدها. You can see that the upper border of the frontal bone articulate with the anterior borders of the 2 parietal bone to form the coronal suture واللي هو horizontal. coronal suture. احنا بالنسبة لنا نقول ماكو داعي تقول above وما ادري شنو، لا بس frontal bone articulate with the 2 parietal bone. On the other hand, the 2 parietal bone articulate with each other in the midline to form sagittal suture اللي مأشر عليه باللون الأزرق السهم. هسه بالخلف عندي الارticulation between the posterior borders، وهذا قلت لكم ما اريدها منكم، of the 2 parietal bone and occipital, the upper border of occipital. أنا بس اللي اريده منكم between the parietal and occipital bone نسميه lambdoid suture. هلا نجي على نقطة التقاء الفرونتال الكورونال suture مع الساجيتال suture، هالنقطة the point of meeting نسميها بريجني.
والpoint of meeting of the lambdoid suture مع السجيتال نسميها لامدا. هذه الصورة شوفكم البرجمة واللامدا. Now look to the parietal foramen. هاي البارايتال foramen اللي فوق باللفت سايد مؤشر فتحة. This foramen perforate the each parietal bone on each side of the sagittal suture على جانبي sagittal suture حوالي 3 سنتيمترات ونص in front of the lambda. قدام اللامدا ب3 سنتيمترات ونص. Parietal tuberosity. ايش هو البارايتال tuberosity؟ The point of maximum convexity بالبارايتال bone. و you can see it. مشي اصابعك على راسك وشوف البوينت of maximum convexity. هذا يسموه parietal tuberosity او tuber. هسه نجي الى النيو بون skull. البون of the skull in the region of the bregma and lambda here are separated by unossified membranous interval. يعني ماكو بون، اكو membrane which is unossified بعد ما متكلس يفصل هالعظمات بمنطقة اللامدا والبرجما. بنسميهم anterior و posterior fontanelle. لاحظ الانتيريور fontanelle it is large one diamond shape بينما posterior fontanelle it is a triangular and small one. هلا لو تاخذ طفل يعني بعد حديث الولادة وتدعس على راسك كأنه دا تدعس بهالمناطق على الطابة. ف this is anterior and posterior fontanelle. هلا posterior fontanelle يسكر والclosed between 3 and 6 months بين 3 اشهر و6 اشهر يسكر لانه الانتيرير كبير فيسكر حوالي من تقريب سنة الى سنة ونص يعني up to 18 months الى 18 months يلا يمكن يسكر. Posterior view of the skull. If we look to the skull from behind norma birth norma occipitalis يسموها. هسه posterior view of skull look like a broad arch قوس بس عريض convex above and on each side and flat from below. Now if we look most of the picture is formed by the occipital bone اللي هو باللون الأزرق. هذا الأزرق بالعظم occipital bone and here we have in the middle اللي يعني دا تشوفون مؤشر external occipital protuberance. شنو نقصد بيها؟ كل مرتفع رف وغير منتظم نسميه protuberance. طب ليه سميناها external occipital؟ external لأن أكو من الداخل شبيه إليه ذاك نسميه internal. occipital لأن العظم occipital bone. protuberance لأنه رف raised area. هذه نسميها بالوسط external occipital. The most silent area نسميها انيون اللي هي محيوطة بالدائرة. هذه ما بدي اياها منكم. هلا ليه تحت يمشي منها external occipital crease. الكريس يقطع على كل رج اللي هو sharp نسميه crease. external لأن اكو من الداخل internal. occipital لأن العظم occipital نفس الاشي. نجي على الصورة اللي بعدها. Now on each side of the external occipital protuberance you can see with the black arrow you can see a curved ridge running laterally. A curved ridge running laterally وهذا نسميه superior nuchal line. Below it and parallel to it we have inferior nuchal line another ridge. هذا طبعا الريدج مع external occipital protuberance تستعمل ل attachment of muscle and membranes. هلا بالنسبة للسوبيريور نيوكال لاين مهم. This line form the boundary between the occipit القحف و the back of the neck. فهو بين حدود بين
الأوكسبت وبين الباك اوف ذا نيك. نجي على الصورة اللي بعدها. You can see here the whole length. احنا بالsuperior aspect of skull ما كنا نشوف اللامدود suture كله، نشوف جزء منه. بس here we are going to see the whole length of the superior lambdoid suture. And if its lower end meet to another suture اللي باللون البرتقالي parietal suture بين parietal والmastoid bone، واللي باللون الأسود occipital suture بين الoccipital bone والmastoid bone. The point of meeting of these three sutures is called posterior، وهذا قد تسألون بها بالامتحان. The point of meeting of these three sutures, lambdoid suture, occipitomastoid suture, parietal suture, are called the posterior. آخر إشي you can see downward mastoid process. You can see from the mastoid bone infrolaterally، شوف التعبير infrolaterally إلى الأسفل وإلى الجوانب. Infrolaterally mastoid process which is nipple shaped project downward from the mastoid bone. And another thing, you can see the mastoid foramen which pierce the mastoid bone either on or close، يعني إما على أو close to the occipitomastoid suture. نجي على lateral view of the skull. Norma lateralis. Here we can see the temporal line. إيش هو temporal line؟ الtemporal line is a line or ridge that pass upward and backward. يبدي one line from the posterior border of zygomatic process of a frontal bone. نوقف عند هالنقطة. شنو zygomatic process؟ هلا بدنا نعرف أنه many bones send a process toward another bone. هواي عظمات تبعث زائدة إلى عظم ثاني. هالزائدة تسمى باسم العظم الثاني. ولأنه هذه الفرونتال بون يبعث زائدة toward zygomatic bone اللي هو باللون البرتقالي هالعظمة، فنسميها zygomatic process of frontal bone. فالtemporal line يبدي من posterior border of this process and project upward backward, split into two lines، ينفصل بالخلف إلى مثل ما تشوفون superior and inferior temporal line. اللي باللون الأحمر السوبيريور السهم، والباللون الأسود الانفيريور temporal line. هلا posterior superior will fade away، بس الانفيريور continue downward and forward and become continue with the supramastoid crest. crest يطلق قلنا على كل رج حاد، ولأنه فوق الماستويد بون نسميه supramastoid crest. بعدين السوبراماستويد كريس راح يكمل with posterior root of the zygomatic process of temporal bone. هذه اللي مأشر عليها تحت zygomatic process of temporal bone هي process من الtemporal bone تتوجه toward the zygomatic bone اللي قلنا باللون البرتقالي، ولهذا نسميها zygomatic process of temporal bone. هلا هذه البروسيس attached to the temporal bone by two root anterior و posterior. هاي بعدين حنجي لها بعد شوية. بس supramastoid crest continue with the posterior root of zygomatic process of temporal bone. بعدين zygomatic process articulate with the temporal process of zygomatic bone. يعني شوف
العظمتين التمبورال بون تبعث زائدة toward zygomatic bone. بنفس الوقت zygomatic bone pass a process backward toward the temporal bone تسمى temporal process أو zygomatic. هذول اثنين articulate with each other, these two processes, to form zygomatic arch, and you can feel it on the side of the skull. حط ايدك على السايد of skull to feel the zygomatic arch. house الزيغوما. هلا نيجي على شيء آخر، temporal fossa اللي مأشر عليها باللون السهم الأزرق. شنو حدودها؟ أولا temporal line above and behind temporal line. below عندي zygomatic arch اللي مجوه مأشر عليه بسهمين. ثم عندي anteriorly we have the frontal process of zygomatic bone. هذه حدودها temporal line above and behind, below zygomatic arch, and anteriorly the frontal process. هذه حدود temporal fossa. In the anterior part of this fossa خلينا نشوف الصورة اللي تليها. In the anterior part of this fossa you can see an H-shaped arrangement of a suture. شوف capital H. 4 عظمات they articulate with each other by sutures اللي هم الأمامي frontal bone اللي باللون تقريب أحمر على برتقالي أو على يعني أحمر، وباللون البيربل you have the parietal bone اللي باللون الأخضر squamous part of temporal bone، واللي باللون الأصفر هو greater wing of sphenoid. هلا هذول الأربع عظمات anteriorly in the temporal fossa articulate with each other to form an H-shaped arrangement of suture. هلا الرسم الدائرة the circle around the horizontal of the H نسميها المنطقة تيريون. تكتب بيتريون لكن تلفظ تيريون، البي سايلنت مثل تيريغويد، تكتب بيترغويد بس تلفظ تيريغويد. ايضا هذه تيريون البي سايلنت. Now the circle around the horizontal include the four bone. وهذا يجيكم احيانا يعني جاي دائما يجي هذا السؤال. اغلطكم اقول لك التيريون include circle around the horizontal and include four articulation of four bones فلان وفلان وحط لك خامس غلط، فانت تختار which accept ايو الاكسبت. هلا شو فائدتها لهالمنطقة؟ التيريون on the inner aspect of it we have run the anterior branch of middle meningeal artery. anterior branch of middle meningeal artery. لو صار كسر in this area راح يصير may cause injury to that artery and hemorrhage, subdural hemorrhage and compression to the brain. هذا أهميتها very important. وين نقدر نحدد منطقة التيريون على living person؟ أولا it is about 4 cm above the zygomatic arch، 4 سنتيمترات فوق الزيغوماتيك arch هذه الدائرة، و 3 سنتيمترات ونص behind the frontozygomatic suture. هذا اللي downward بالليفت سايد مؤشر عليه بسهم نحيف frontozygomatic suture. 3 سنتيمترات ونص خلفه، 4 سنتيمترات فوق الارش. هلا نجي على squamous part of temporal bone، وهذا حكيناه سابق وسمي squamous لأن يشبه حرشفة السمكة. Behind and below it we have the mastoid bone, mastoid part of temporal bone which present a downward projection اللي هي nipple shape حلمية الشكل، وهي mastoid process واللي مأشر عليه باللون الأخضر السهم. هلا نجي على شيء ثاني. You can see the upper border of mastoid bone articulate with the parietal bone to form the parieto-mastoid suture.
والposterior border of mastoid bone أيضا articulate posteriorly with the occipital bone لتكوين occipital mastoid suture. وقلنا ذولا ال two suture meet the lambdoid suture in the asterion. هلا حكينا الماستويد foramen lie above the base of mastoid process. It perforates the mastoid bone either close or on the occipitomastoid suture. هلا نجي فوق الماstoid process and in front. Above and in front of the mastoid process we have the external occipital protuberance. خلينا نشوف الصورة اللخة. In this diagram you can see that above the mastoid process the external acoustic meatus اللي تكون الإذن الخارجية lie, and above and behind this external acoustic meatus وأحيانا نسموها external auditory meatus, behind and above it we have the suprameatal triangle, فد مثلث triangle which is a rough one, and it is the point of approach for ENT surgeon. Now, as we said that the temporal bone send a process towards zygomatic bone, سميناها temporal process of zygomatic bone, وحكينا it is attached to the temporal bone by two roots, anterior posterior. الانتيريور هو مو الحقيقة anterior, it run medially. والposterior حكينا يكمل مع السوبراميتال crest. بالنسبة للانتيريور it pass medially, وبدايته at its beginning we have the tubercle اللي مؤشر عليها باللون البرتقالي واللي هي tubercle of root of zygoma. هلا نجي على الصورة اللخة at the base of skull حتى نشوف الانتيريور root. هذه الصورة هي البيس of skull, the outer surface of base of skull. You can see the mandibular fossa وقدامها الانterior root of zygomatic process of temporal bone pass medially وpresent a tubercle. present tubercle نسميه articular tubercle. هل articular tubercle prevent the forward dislocation of mandible. المانديبل إذا يصير به dislocation, الديسلوكيشن هو forward. وهذه التوبركل articular tubercle إلى حد ما تمنع dislocation. وكل ما هنالك يروح الطبيب الأسنان مجرد أنه يقول له open your mouth يفتح فمه ويدفع للخلف يرجع الماندبل بالمانديبولار الهيد اوف ماندبل بالمانديبولار fossa. Anterior view of the skull. بالنسبة للanterior view of skull, as you see it is interrupted by three apertures. Superiorly we have the two orbital opening, and inferiorly in between the two orbital opening below and in between the two orbital opening we have nasal opening. هلا نجي above the orbital opening we have the frontal bone form the forehead, يعمل شنو؟ الجبهة. الفرونتال tuberosity مثل البارايتال tuberosity, the point of maximum convexity اللي هو frontal tuberosity. Now a little above the upper margin of the orbital opening you can see a ridge اللي هو تحت الحاجب بالحقيقة تتحسسه superciliary arch, نسميه superciliary arch, one on each side above the the upper margin of the orbital cavity. هالsuperciliary arch خلفه موجود خلف الاوتر تيبل اكو بين الانر والاوتر تيربل موجود فرونتال اير ساينس رايت وليفت، كل واحد بالرايت وواحد بالليفت.
بعدين الميديال end of the two superciliary arch meet in the medial plane in a ridge which is just above the root of nose, and this is the glabella. نسميها glabella. وفي ناس كتير الجلابيلا كلش واضحة، مثل ما مسلسلة رأفت الهجان، هذا الممثل نسيت اسمه، هذا اللي مثل رأفت الهجان واضح عنده الجلابيلا. Now finally in the frontal bone we have supraorbital foramen اللي هي lie just above the supraorbital margin foramen، واحيانا لا نوتش، يعني طالع على الأوربيتال upper margin of the orbital cavity، فأحيانا نلقيها نوتش وأحيانا نلقيها foramen. هذا the junction of medial third with the lateral two-third just above or on the supraorbital margin. عندي أما تكون فتحة أو نوتش. بعدين عندي نجي إلى النيزل بون. هلا بهاي الصورة you can see the two nasal bone. The upper border articulate with the frontal bone، بينما the anterior border of the two bones articulate with each other in the internasal suture. The posterior border articulate with a process from maxilla واللي متوجهة toward the frontal bone، ولهذا نسميها frontal process of maxilla. فthey articulate with the frontal process of maxilla. The lower border of the two nasal bone هي free وtogether with the nasal notch of maxilla form the anterior bony nasal aperture. لاحظ السهم الأسود اللي مؤشر anterior bony nasal aperture. ليه سمينا bony؟ ليه سمينا anterior؟ لأن أكو posterior. طب ليه سمينا بوني؟ لأنه أنتم تعرفون anterior nasal opening أو nostril أو nares هذه هي cartilaginous، بس هذه هي الفتحة هي بوني. هلا نجي على الماكسيلاري bone. As you see in the diagram الماكسيلاري bone بالسنتر هو البادي، والبادي present three processes: an upper, a lateral and a lower. الupper سميناها لأن متجهة toward the frontal bone سميناها frontal process and articulate with the posterior border of nasal bone. بالنسبة للlateral articulate with the zygomatic bone اللي باللون البرتقالي. والlower هي نسميها alveolar process، والالفيولار process carries. ليه سميناها alveolar؟ لأنه carried 16 socket for the roots of the upper maxillary teeth أو upper dental arch أو upper teeth. هلا نجي على الزيجوماتيك بون. الزيجوماتيك بون نجي على الصورة اللي بعدها. As you see the zygomatic bone هو يكون the bony part of cheek، يعني الشيك الخد اللي هو مكون من two parts. اللي bony هو يكون الزيجوماتيك bone، بينما الباكسينيتر muscle تكون الsoft part of the cheek. بالجنس الآري اللي هم مثل الصين، اليابان، الإيرانيين، هذول يكون عندهم بروز زيجوماتيك يكون عندهم بارز. Now zygomatic bone shows two processes: an upper هذا اللي نشوفه process متجه toward the frontal process، ونفس الوقت الفرونتال process يرسل zygomatic process which the two processes articulate to form the frontozygomatic suture اللي خلفها ب3 سنتيمترات ونص التريون. ظل عندي بالوسط تشوفون التو maxillary bone
they fused حتى يصير fusion بهم alveolar process, and superiorly you can see a spine فالنتوء project forward. هذا هو anterior nasal spine. ليش؟ لأن بالposterior nasal aperture أكو أيضا spine وذاك نسميه posterior nasal spine فحسب مواقعهم بالanterior anterior nasal spine وبالposterior nasal spine. الماكسيلا أو maxillary bone is responsible for elongation of face between age of بين الage of 6 and 12 year. بين الستة وال12 الوجه يبدي يطول. من مسؤول عن الاستطالة the maxillary bone. ظل عندي شيء واحد أنا حكيت الزيجوماتيك process present الزيجوماتيك present two process هذه اللي قلنا عليها frontal process بس posterior process ما نقدر نشوفها بهالصورة حنشوفها وشفناها قبل. هذه temporal process اللي متوجهة toward temporal bone واللي articulate with the zygomatic process of temporal bone to form the zygomatic arch. ظل عندي شيء هالشيء هو بين السايد of skull and zygomatic arch اكو space. يعني اذا بناخذ skull ونحط ايدينا بين الزيجوماتيك arch والside of skull you can see a space. Through this space the temporal fossa communicate with the infratemporal fossa اللي موجودة at the base of skull واللي حناخذها ان شاء الله بعدين. هذا all for today and thank you. مثل ما قلت لكم الصور هنا احلى من الصور اللي موجودة عندكم بالسلايدات فتقرون على هذه الصور بينما السلايدات بها شرح أطول. Thank you very much of listening.